Нестер Янкас, Катя, Калав, пӗрремӗш пайӗ. Эпӗ Кӗтеринпе малалла Катя тесе чӗнӗпӗр ӑна, 1929 ҫулта Ахунӑра паллашрӑм. Сирӗнтен чылайӑшӗ Ахунӑ ӑҫтине те пӗлмеҫҫӗ пулӗ-ха. Ара, ӑҫтан пӗлӗн-ха Аслӑ Совет ҫӗршывӗнчи пур кӗтессене? Эп хам та унта пыриччен пӗлмен те, илтмен те Ахунӑ ҫинчен. Ударлӑ ӗҫленӗшӗн панӑ путевкӑпа канма пырса кӗрсе тӗме кунта. Сала та мар, хула та мар вӑл Ахунӑ. Пенза хули ҫывӑхӗнчи дачӑсенчен пӗрне Ахунӑ тесе ят панӑ мар-и ҫав? Тӳлеккӗн юхса выртакан юханшывлӑ, таса сывлӑшлӑ вырӑна, илемлӗ, ем-ешӗл лапам варрине вырнаҫса ларнӑ Ахунӑ. Хӗвеланӑҫ енчен хыр вӑрманӗ, кӑнтӑр енчен пӗкӗ пек пӗчӗк кукӑр туса Сӑр шывӗ хупӑрласа илнӗ ӑна. Сывлӑх лаҫҫи тума ятнех ӗнтӗ ун пек вырӑн. Ҫапла эпӗ Катьӑпа Ахунӑри кану ҫуртӗнче паллашрӑм. Паллах, Катя кам иккенне те пӗлместӗр ӗнтӗ эсир. Нумай вӗт Аслӑ Совет ҫӗршывӗнче Катьӑсем, Мотьӑсем. Ара, Ахунӑри кану ҫуртне кайма тӗл килмен пулсан, эп хам та пӗлес ҫукчӗ-ха ӑна. Чипер хӗр Катя. Темшӗн эпӗ унпа паллашмах тӑрӑшрӑм ҫав. Мана вӑл хӑй ӑшӗнче темӗн пытарса ҫӳренӗ пек туйӑнчӗ. Ҫитменнине тата вӑл ытти хӗрарӑмсенчен уйрӑмӑнах чипер, кӑмӑллӑ пек курӑнчӗ пулас мана. Хӑвӑрах шухӑшласа пӑхӑр-ха. Тӑпӑл-тӑпӑл яштака пӳ, ҫинҫешке пилӗк, кӑшт кӑна самӑртарах пӗчӗк урасем, Сӑпайлӑн тураса кӑпӑшлантарнӑ йӑм-хура кӑтӑр-кӑтӑр кӑтра ҫӳҫ, ытарма ҫук тӳрӗ сӑмса, йӗрӗлче пек ҫаврака пӗчӗк ҫеҫ ҫӳхе тута, пиҫсе ҫитнӗ ҫӗмӗрт ҫырли пек йӑм-хура куҫсем, йӗкӗр чӗкеҫ ҫунатти пек вӑрӑм та ҫинҫе хура куҫ харшисем. О, кун пек ытарма ҫук чипер хӗрарӑма сайра хутра кӑна тӗл пулма пултарнӑ эсир. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ ун пек чипер хӗрарӑмсене Кавказ сӑрчӗсем ҫинче пурӑнакан вак халӑхсем хушшинче кӑна тӗл пулкаланӑччӗ. Тен, ҫаксене пулах малтанхи хут курсанах паллашас килчӗ манӑн Катьӑпа. Ара, ҫамрӑк йӗкӗт ӑсне темле шухӑш та, темле ӗмӗт те пырса кӗрет мар-и ҫав? Катя ҫине ятарласа куҫ хывмасӑрах, вӗтеленсе ҫӳремесӗрех паллашрӑм эпӗ унпа. Тӑхтӑр-ха, мӗнле майпа паллашрӑм-ха эп унпа? Э, ирхи апат ҫисе тухнӑ хыҫҫӑн хире-хирӗҫ ик-виҫ сӑмах персе илме тӗл килсе тухрӗ-ҫке-ха пирӗн. Ик-виҫ сӑмах персе илме мар-ха, калаҫмаллипех калаҫса кайрӑмӑр-ха эпир ун чухне. Вӑл кунхине кану ҫуртӗнче эпӗ мӗнпурӗ те икӗ каҫ ҫеҫ выртса тӑнӑ-ха. Манӑн хальлӗхе никампах та паллашман-туманскерӗн кӑнтӑрлахи апата чӗниччен ниҫта та тухса ҫӳрес килмерӗ. Кану ҫурчӗ ҫумӗнчи самай пуян библиотекӑран эпӗ Ромен Ролан ҫырнӑ Жан Кристофӑн пӗрремӗш томне суйласа илтӗм те хам пурӑнакан иккӗмӗш дачӑн чечек курӑксем айне путнӑ веранди ҫине тухса лартӑм. Лӑпкӑ та ӑшӑ кунсенче канакансем верандӑна час-часах библиотека пӳлӗмӗ туса хуратчӗҫ. Канакансем мӑшӑрӑн та, ушкӑнпа та, пурте тенӗ пекех ӑҫта чун туртнӑ ҫавӑнта. Пӗрисем хыр вӑрманне, теприсем Сӑр шывӗ ҫине байдаркӑсемпе ярӑнса ҫӳреме, шыва кӗме, виҫҫӗмӗшсем физкультура площадкине волейболла выляма саланса пӗтрӗҫ. Пускил дачӑра кӑна икӗ ҫын бильярдла шатлаттараҫҫӗ. Аван. Кӗнеке вулама никам та чӑрмантармасть мана. Чылай вуларӑм эп, сахал-и, сасартӑк тахӑш енчен хӗрарӑм сасси, уҫӑ та чечен сасӑ хӑлхана пырса кӗрсе шартах сиктерчӗ мана. Эпӗ хӑвӑрт пуҫа ҫӗклесе пӑхрӑм. Паллашма ӗмӗтленнӗ хӗр. Вӑл хӑех тата пӗчченех манпа паллашма тенӗ пекех ман пата килсе тӑнӑ иккен. Эпӗ ун ҫине юриех тӗлӗннӗ пек пулса самаях сиввӗн тинкерсе пӑхрӑм. Хе, епле чипер кайӑк тенӗ пек хӑрах хулпуҫҫине ҫӗклесе илтӗм. Каҫарӑр, пуҫларӗ вӑл именчӗклӗн. Ман ҫине темле ӑшшӑн пӑхса. Эпӗ сире чӑрмантартӑм. Эсир вулаттӑрччӗ пулас. Чӑрмантартӑр та пуль, терӗм эп кӑшт куларах. Пӗрреллӗхе каҫарас пулать ӗнтӗ. Эсир те манашкалах хӑраха тӑрса юлнӑ иккен. Ман юлашки сӑмахӑмсем ӑна хӑюлантарчӗҫ пулас. Халь ӗнтӗ иккӗн, сире тупрӑм, терӗ вӑл кулса илсе. Унтан веранда карлӑкӗ ҫумне утса пырса мана хирӗҫех сӗвенсе тӑчӗ. Камӑнне вулатӑр? Ромен Роланӑн Жан Кристофне, тавӑрса сӑмах хушрӑм эпӗ. Хам пӑлханнипе пуҫа каллех кӗнеке листисем ҫинелле усрӑм. Вуласса вулатӑп хам, анчах пӗр йӗркине те ӑнланса юлаймастӑп. Айванскер, хытах пӑлханатӑп пулмалла ӗнтӗ. Ҫапла пӗр-икӗ минута яхӑн сӑмах чӗнмесӗр лартӑм. Куҫ айӗн вӑрттӑн хӗр ҫине пӑхкаласа илетӗп. Куннехинче вӑл мана тӳнтерле ҫаврӑнса тӑнӑ. Сӑмах чӗнмен йӗкӗтпе хӗрӗн нимӗҫ те ҫуккине, вӑл ман патран часах уйрӑлса кайма пултарассине туйса илтӗм. «Аван ҫырать Ромен Ролан, аван», терӗм эп калаҫӑва ҫӗнӗрен пуҫласа ярас кӑмӑлпа. Хӗр ман сӑмаха илтмӗш пулчӗ пулас. Хирӗҫ тавӑрса сӑмах хушмарӗ. «Илемлӗ пейзажсем», терӗ вӑл ассӑн чылай самантран. Ахунӑ пейзажӗсем ҫине куҫ ывӑтса тӑраканскер. Унтан вӑртах ман еннелле ҫаврӑнса тӑчӗ. «Эсир писатель вӗт?» «Мӗнле писатель эпӗ?» терӗм эп. Вӑл мана кун пек ыйту панинчен самаях тӗлӗннӗ пек пулса. Ромен Ролана писатель темелле вӑт. А эсир сӑвӑсем ҫыратӑр вӗт? А эсир мана ӑҫтан пӗлетӗр? Алӑри кӗнекене ҫатах хупса хутӑм эп. Сывӑ пул вӑхӑтлӑха, Ромен Ролан. Ман умра тӑракан пике те санӑн юс пикӳнтен кая мар. Эпӗ йӑнӑшмастӑп пулмалла, терӗ вӑл. Эсир Самартан килнӗ вӗт, ҫапла-и? Ҫапла. Самарти вак халӑхсен клубӗнче эпӗ сире сӑвӑ вуласа панине курнӑччӗ. Сӑнран палласа илтӗм. Сирӗн крайиздатра сӑвӑ кӗнеки те тухнӑ вӗт? Тухнӑччӗ пулас. Пӗчӗк ҫеҫ кӗнеке, хама валли ҫырнӑскер. Хӑвӑра валли кӑна-ши? Эсир хӑвӑр ятӑрпа ытти хӑш-пӗр сӑвӑҫсем пек мухтанма юратмастӑр пулас. Ку сӑмахсене каланӑ чух эпир вырӑсла калаҫатпӑр. Эпӗ вӑл вырӑс сӑмахӗсене темле ҫемҫен, хӗвеланӑҫӗнчи вак халӑхсен акценчӗпе тасах мар каланине сиссе илтӗм. Тата ӑҫтан пӗлет-ха вӑл манӑн крайиздатра сӑвӑ кӗнеки тухнине? Эсир ӑҫтан вара? ыйтрӑм эпӗ унпа интересленнӗ май ун ҫумнерех пырса тӑрса. Самартанах эпӗ Мяти ячӗпе тӑракан типографире наборщица пулса ӗҫлетӗп. Вон мӗн, сирӗн типографире час-часах пулкаланӑ эпӗ. Саспалли пухакан цеха та кӗрсе тухнӑ, сире курман. Асӑрхайман пулӗ, терӗ вӑл витлесе илнӗ пек хӑрах куҫкаршине ҫӗклесе. Нумайӑн вӗт эсир унта. Нумайӑн та, чӑваш пӗрре ҫеҫ вӗт. Эсир чӑваш мар пулӗ-ҫке. Чӑваш чӑваша паллаймасть, ахӑлтатса кулса ячӗ вӑл, чӑвашла калаҫма пуҫласа. Эпӗ манпа калаҫакан чипер хӗр ҫитменнине хам унпа паллашма ӗмӗтленнӗ хӗр чӑваш пулнишӗн хӗпӗртесех ӳкрӗм. Ара, тӑван чӗлхепе ирӗклӗн калаҫма ҫӑмӑлтарах вӗт-ха вӑл. Пирӗн малаллахи калаҫу пӗтӗмӗшпе тӑван чӗлхе ҫине куҫрӗ. «Мӗнле канатӑр?» терӗ вӑл ман ҫине темле илӗртӳллӗн пӑхса илсе. «Эпир аван. Эсир мӗнле?» «Эпир те аван». Эпир иксӗмӗр те пӗр харӑссӑнах кулса илтӗмӗр. Кулнӑ хыҫҫӑнах вӑл темшӗн тунсӑхланӑ пек пулса кайрӗ. Канма аван кунта, шыв та пур, сывлӑш та таса, ҫитерессе те аван ҫитереҫҫӗ. Анчах кӑшт кичемрех. «Э, терӗм эп, Юлташсем пулсан... Ҫапла та, терӗ вӑл кӑшт вӑтаннӑ пекрех пулса, эсир те кӗнеке вулама ларнӑ-вӑн. Ара, эп хам ирӗкпе тума тытӑннӑ ӗҫе хам ирӗкпех пӑрахма пултаратӑп. Паллашар, Гриша. Кӗтерин, Катя, терӗ вӑл, пӗтӗҫтерсе хӑмсарнӑ ҫинҫешке пӳрнисемпе маналла самаях хыттӑн чӑмӑртаса. Компани пулчӗ-и? Пулчӗ те пулӗ. Эпир кӗҫех кӑнтӑрлахи апата чӗниччен Сӑр шывӗ тӑрӑх байдаркӑпа ярӑнса килме канаш турӑмӑр та веранда ҫинчен анса чечек курӑкӗсем хушшипе тӑсӑлса выртакан аллея тӑрӑх Сӑр шывӗн сӗвек ҫыранӗ еннелле хаваслӑн калаҫса утрӑмӑр. Акӑ гавань те, терӗ Катя. Эпир байдаркӑсемпе кимӗсем тӑракан вырӑна ҫитсе тӑрсан. Хӑшӗн ҫине ларатпӑр? Пурин ҫине те, терӗм эп кулса илсе. Гаваньре мӗнпурӗ те пӗр кимӗ кӑна тӑрса юлнине асӑрханӑ тӑркач. Пирӗн телее тӑрса юлнӑ пӗртен-пӗр кивӗ кимӗ ҫине майлашӑнса ларса эпир самантрах шыв юхӑмне май анаталла ярӑнса кайрӑмӑр. Ҫав кунран вара эпир пӗр-пӗринпе ҫывӑх паллашрӑмӑр. Хӗрпе каччӑ хушшинчи паллашу, паллах, туслашу патне илсе пычӗ. Туслашу хӑй черечӗпе юрату патне илсе ҫитерчӗ. Вара пирӗншӗн чи савӑнӑҫлӑ та телейлӗ вӑхӑт пуҫланчӗ. Мӗн пек паха вӑл юрату! Кану ҫуртӗнче пӗр уйӑх пурӑнса эпир пӗр-пӗринпе тӑванпа тӑван пек хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Апат та пӗр сӗтел ҫинех ларса ҫиеттӗмӗр. Шыва кӗме те, кимӗпе ишме те пӗрлех ҫӳреттӗмӗр. Пӗрлех кулаттӑмӑр, пӗрлех алхасаттӑмӑр. Чипер хӗр Катя Мӗншӗн юратас мар-ха ӑна? Ку таранччен хам пӗлкеленӗ хӗрсенчен нимпе те катӑк мар вӗт-ха вӑл. Пит-куҫпа та, пӗвӗ тӗлӗшӗнчен те вӗсенчен те ирттерет. Ку тӗлӗшрен кану ҫуртӗнче канакан каччӑсем мана кӗвӗҫкелесе те пӑхрӗҫ. Комсомолка, активистка, работница-ударница кану ҫуртне производствӑра ударлӑ ӗҫленшӗн преми шучӗпе панӑ путевкӑпа канма килнӗ. Паллах, Самара таврӑнсан та пирӗн юрату ӳснӗсемӗн ӳссе пычӗ. Пушӑ вӑхӑтсенче кирек ӑҫта та пӗрлех ҫӳреттӗмӗр эпир. Пӗрлех савӑнаттӑмӑр, пӗрлех алхасаттӑмӑр, пӗрлех хурланаттӑмӑр. Иксӗмӗртен пӗри чӗннӗ ҫӗре пымасан пӗрне-пӗри кӗвӗҫеттӗмӗр. Пӗр кӗске вӑхӑта, самантлӑх вӑхӑта тутасене мӑкӑртаттӑмӑр вара. Ҫав хушӑра ӑшра ӳкӗнеттӗмӗр тата хамӑр. Кӗвӗҫни иртсе кайсанах пӗр-пӗрне ятласа кулса илеттӗмӗр. Пӗр-пӗрне юратнине пӗлсе тӑнӑ тӑркачах пӗр-пӗрне шанмастӑмӑр тата. О, чун ҫунтармӑш юрату! Мӗн-мӗн тутармасть вӑл этемсене? Анчах ҫӗр ҫӑттӑрах. Юрату ҫанталӑк пек, сисмен хутран пӗр самант хушшинче тенӗ пек улшӑнса кайма пултарассине асра та тытманччӗ, кӗтсе те тӑманччӗ эпӗ. Пӗррехинче редакцине хам ӗҫлесе ларакан пӳлӗме ӑнсӑртран тенӗ пек горкомол секретарӗ пырса кӗчӗ. Эпӗ иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ крайкомолпа горкомол кӑларса тӑракан комсомол хаҫачӗн редакцинче колхоз ҫамрӑкӗсен уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлетӗп. Аван-и, сӑвӑҫ? терӗ вӑл пӳлӗме кӗнӗ-кӗменех юлташлӑн. Аван-ха, горкомол, тавӑрса сӑмах хушрӑм эп кӑшт йӑпанарах. Ларӑр. Вӑл мана хирӗҫех хӑйне ларма тӗллесе панӑ диван ҫине сӗвенсе ларчӗ. «Пӗлетни, — пуҫларӗ вӑл малалла, — эсӗ аван сӑвӑсемех ҫырма пуҫларӑн. Анчах вӑл хӑйӗн яланхи йӑлипе аллине ҫӗклесе пӳрнисене выляткаласа илчӗ. Анчах сан сӑввусенче хальхи ҫӗнӗ пурнӑҫ тан тапнӑ пек тапса тӑмасть. Ну, ейӳ пек сарӑлса каймасть. Санран лайӑх сӑвӑҫах пулма пултарать. Яла ярас пулать сана. Класс ҫапӑҫӑвӗнче шыва кӗртсе кӑларас пулать. Ман шутпа, пӳлсе сӑмах хушрӑм эп, ман шутпа, юлташ секретарь, пирӗн ӗҫ пичет ӗҫӗ, класс кӗрешӗвӗнчен нимӗн чул та уйрӑлса тӑмасть. Тӗрӗс. Пирӗн ӗҫ никамӑн та класс кӗрешӗвӗнчен уйрӑлса тӑмасть. Ҫапах та сана эпир 250 комсомолец шучӗпе колхозсенче ӗҫлеме яла ямалла турӑмӑр. Шухӑшласа пӑхам-ха, терӗм эп ҫырам пекки туса. Шухӑшласа пӑхма кая юлтӑн, терӗ вӑл ура ҫине сиксе тӑрса. Сӑлтавӗ пур-и? Сӑлтавӗ тупӑнӗ. Тупӑнать-и, тупӑнмасть-и, йышӑннӑ, ӗҫӗ те пӗтнӗ. Редактору килӗшет. Ыран яла тухса каятӑн. Ирхине ман пата горкомола янраса ҫит. Тӑхта-ха, тӑхта, терӗм эп, эс йӗркеллӗ калаҫ-ха. Эпӗ ахаль те пит йӗркеллӗ калаҫатӑп, терӗ вӑл витленӗ пек. Унтан ман ума сӗтел ҫине темле хут листи кӑларса хучӗ. Вуласа тух та ыранхи номер валли статья ҫырса пар. Большевикла чӗлхепе ҫыр. Кулак хӗрӗ производствӑна комсомола кӗрсе кайнӑ. Активистка, ударница пулнӑ эсреле. Маскине хыврӑмӑр. Комсомолран та, ӗҫрен те кӑларса ҫапрӑмӑр. Эпӗ хут листине аяккалла илсе хутӑм. Ыранах каймалла-и? Ыранах. Вӑл сывпуллашмасӑр-тумасӑр хӑвӑрт пӳлӗмрен тухса кайрӗ. Эпӗ самай вӑхӑт хушши шухӑшсемпе ҫӗмрӗлсе лартӑм. Тусӑм, хӑраха тӑратса хӑваратӑп ӗнтӗ сана. Дисциплина умӗнче юрату ниме те тӑмасть иккен. Эх, Катя, Катя! Горкомол секретарӗ пӑрахса хӑварнӑ хут листине алла илсе вулама пуҫларӑм. Вӑл протокол пулса тухрӗ. Ҫӗр ҫӑттӑрах! Мӗскер ҫинчен вулатӑп эпӗ? Мяки ячӗпе тӑракан типографири работница Катерина Артемьева кулак хӗрӗ? Производствӑна, комсомола суя документсемпе кӗрсе кайнӑ. Катерина Артемьева? Ҫавах, ҫавах, эпӗ чӗререн юратнӑ Катя кулак хӗрӗ, класс тӑшманӗ. Каятӑп, яла каятӑп, кӑшкӑрса ятӑм эпӗ, пӳлӗмрен коридоралла вӑрхӑнса тухса. Эй, яла каятӑп эпӗ! Иккӗмӗш пайӗ. 1930 ҫулхи март уйӑхӗн вӗҫӗнче эпӗ крайри колхозсене ӗҫлеме янӑ икҫӗр алӑ комсомолец шучӗпе Юккелӗк ятлӑ тутар ялне пырса ҫитрӗм. Эпӗ тутарла пит ӑста калаҫма пӗлетӗп. Тутарсем хӑйсен хушшинче эпӗ чӑваш иккенне тавҫӑрса та илеймеҫҫӗ пулмалла. Юккелӗк ялӗнче манӑн самаях пысӑк ӗҫ тумалла пулчӗ. Эпӗ пыриччен унта ӗҫсем япӑхрах тӑнӑ. Вырӑнти актив сулӑнчӑксем тукаланипе тата кулаксем те ҫывӑрмасӑр тенӗ пек ӗҫленипе. Ворошилов ятне илнӗ колхоз вунпилӗк хуҫалӑхпа пӗрлешнӗскер, ялӗнче мӗнпурӗ 300 киле яхӑн, примерно колхозах пулайман. Паллах, манӑн чӑн малтанах актива ура ҫине тӑратса ун тавра чухӑнсемпе вӑтам хресченсене пӗрлештермелле пулчӗ. Вара тин эпир чӑмӑр пек ҫирӗп ушкӑнпа кулаксене хирӗҫ чӑн-чӑн кӗрешӳ пуҫласа ятӑмӑр. Калас пулать, кулаксемпе вӗсем майлисем ахалех парӑнмарӗҫ. Пӗр активлӑ комсомолецӑн кун-ҫулне вӑхӑтсӑр татнисӗр пуҫне манӑн сӑран тирпе Тул туртнӑ хаклӑ кӗреке тата така тирӗнчен ҫӗлетнӗ мӑлаххая та сӗвсе юлчӗҫ. Тӗрӗссипе сӗвсе юлмарӗҫ, эп вӗсене хамах чупма ҫӑмӑл пултӑр тесе хывса пӑрахса хӑвартӑм. Сире кулӑ. Таврӑнаттӑмччӗ пӗрре каҫхине Пускил Мӑрат ялӗнчен Юккелӗке. Вӗсен хушши икӗ ҫухрӑм кӑна. Мӑрат ялӗ Юккелӗк ялсоветне кӗретчӗ. Ҫурма ҫула ҫитсен асар-писер тӑман ҫавӑрттарма пуҫларӗ. Умри Юккелӗк те, хыҫри Мӑрат та курӑнми пулчӗ. Юр шӑлса кайнӑ ҫулпа пӗҫ тӗп таран ашса Юккелӗк еннелле чуххӑмӑн ҫул тытатӑп. Кичем пулнӑран юрлакалатӑп, шӑхӑркаласа илетӗп хам. Сасартӑк Кӗрс те кӗрс тутарма пуҫларӗҫ хыҫран. Хӑвӑрт хыҫалалла ҫаврӑнса пӑхатӑп та хамран инҫех те мар икӗ ҫын ӗмӗлки мӗшӗлтетсе килнине асӑрхаса илетӗп. Мулкача мар, ҫынна перетӗр эсир, мана перетӗр, пӑшӑлтататӑп хам шӑл витӗр. Хӑвӑрт-хӑвӑрт брюкке кӗсйинчен браунинга туртса кӑларатӑп та хыҫри ҫын ӗмӗлкисем ҫинелле чуххӑмӑн тӗллесе пӗр сӑтӑрккӑм тӑватӑ патрон кӑларса яратӑп. Унтан мӗнпур вӑйпа ӳккелӗк еннелле чупма пуҫлатӑп. Чупнӑ май текех хыҫалалла пӑха-пӑха илетӗп. Пӗр усалӗ ман хыҫранах чупса килет. Кӑкӑр пӳлӗнме пуҫларӗ. Пуҫа мӑлаххай мар, темӗнле йывӑр тимӗр кӑшӑл хӗсет пек. Чупнӑ хушӑрах пуҫ ҫинчен мӑлаххая сирсе ывӑтатӑп. Хулпуҫҫине кӗрӗк мар, темӗнле калама ҫук йывӑр урӑх япала пусать пек. Кӗрӗке те хывса пӑрахатӑп. Ман кӗрӗк тӗлне ҫитсен хыҫри ҫын чарӑнса тӑнӑ пек туйӑнчӗ мана. Тепӗртакран вӑл курӑнми те пулчӗ. Нумай чупап-и, сахал-и, эп темӗнле япаларан, кайран пӗлнӗ тӑрӑх, кӗрт хывса кайнӑ ҫатан картаран такӑнса ӳкетӗп. Ну, яла ҫитсе ӳкнӗскер, хӑтӑлатӑп вара. Юккелӗк ялӗнче эпӗ виҫ уйӑха яхӑн ӗҫлесе пурӑнтӑм. Ӗҫлени, паллах, харама каймарӗ. Ворошилов ятне илнӗ колхоза ҫӗнӗрен 192 хуҫалӑх хутшӑнтартӑмӑр. Ҫав хушӑрах ялти 300 ҫемьерен ҫиччӗшне ялтан ӑсатрӑмӑр. Виҫӗ уйӑх вӑхӑтпа танлаштарсан виҫӗ кун пек кӑна ӗҫӗсене илсе пӑхсан виҫӗ ҫул пек туйӑнать халь вӑл маншӑн. Ир пулать те каҫ пулать. Заседани хыҫҫӑн заседани, лекци хыҫҫӑн лекци. Мӗн-мӗн курмарӑм пулӗ ҫав виҫ уйӑх хушшинче. Анчах унта мӗн-мӗн курни ҫинчен халь сӑмах хускатмӑпӑр. Мӗн курмаллине Хурӑнлӑх ятлӑ чӑваш ялӗнче курма тӗл килчӗ мар-и ҫав мана. Ҫапла ӗнтӗ. Юккелӗк ялӗнче виҫ уйӑх ӗҫлесе пурӑннӑ хыҫҫӑн мана тепӗр яла, Хурӑнлӑх ятлӑ чӑваш ялне куҫарчӗҫ. Хурӑнлӑх Юккелӗкрен вунӑ ҫухрӑмра кӑна. Район центрӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, Хурӑнлӑх хӳрере ҫапкаланса пырать имӗш. Тӗрӗссипе, эпӗ Хурӑнлӑха ҫитсен ӗҫ унта йӑлтах урӑхла тӑнине туйса илтӗм. Хурӑнлӑх ялӗ пӗтӗмӗшпе тенӗ пекех колхоза пӗрлешнӗ. Районрисен шучӗпе Хурӑнлӑх хӳрере ҫапкаланса пыни унта икӗ кулака ку тарана ҫитсе те ялтан ӑсатманнинче пулнӑ имӗш. Ытти енӗпе ӗҫ унта аванах пырать. Ҫуракине вӑхӑтра, кирлӗ пек ирттернӗ. Паллах, икӗ кулака ялтан ӑсатма та ҫӑмӑл ӗҫех мар. Кунта та ӗҫе пӗлсе, пур енчен те сӳтсе явса Тӗплӗ тӑвас пулать. Хурӑнлӑха эпӗ ҫула май тупӑннӑ лавҫӑпа ирхине вунӑ сехет тӗлӗнче ҫитсе кӗтӗм. Урампа пуҫне усса иртсе пыракан темле хӗрарӑмран эпӗ ӑна таҫта курнӑ пекех туйӑнса кайрӗ мана, ял совечӗ ӑҫтине ыйтса пӗлтӗм. Ман лавҫӑ ӗшеннӗ хӑла кӗсрине чӗренче витнӗ пилӗк кӗтеслӗ шатрун пӳртӗмне пырса тӑратрӗ. Лавҫӑна ҫул укҫи тӳлесе эпӗ пӳрте кӗтӗм. Ман телее пӳртре темле заседани пырать. Хам документсене кӑтартнӑ хыҫҫӑн ял совет председателӗ, ҫамрӑк ҫын, кивелнӗ красноармеец тумне тӑхӑннӑскер хӗпӗртесех ӳкрӗ. «Эсир вӑхӑтра ҫитрӗр», — терӗ вӑл. «Эпир халь кӑна пӗр иккӗшне ялтан ӑсатма заседани пекки пухнӑччӗ. Пӳртре мӗн пурӗ те ултӑ ҫын кӑна. Сирӗн актив ҫак анчах-и? ыйтрӑм эпӗ. Ҫук, ыттисем чӗнсен те килмерӗҫ-ха вӑт. Апла пулсан заседанине салатӑр, терӗм эп самаях сиввӗн. Ӗҫе пӗлсе, тӗплӗ тӑвас пулать. Тепӗр сехетрен мана пӗр ҫамрӑк ача хама панӑ хваттере ертсе кайрӗ. Хваттере ҫитсе вырнаҫсанах эпӗ хваттер хуҫисене наччаслӑха ял совет председателӗ патне кайса килетӗп тесе пускил ҫурта тухса утрӑм. Вӑл кунхине эпӗ ялтан ӑсатма палӑртса хунӑ икӗ кулак ҫинчен хама кирлӗ сведенисене самаях пухрӑм. Пӗр кулакӗ Эртиванов хушаматлӑ шыв арманӗ тытнӑ. Пин те тӑхӑрҫӗр ҫирӗм улттӑмӗш ҫулта арманне сутса янӑ. Революциччен те, революци хыҫҫӑн та ҫӗр тара илсе тӑнӑ, тарҫӑсем тытса усранӑ. Тепри, Михалкин хушаматли, вӑтамран ҫӳллӗрех пурӑнакан хресчен. Аслӑ ывӑлӗ граждан вӑрҫинче ҫапӑҫса вилнӗ. Арман таврашӗ тытман, ҫӗр тара илмен. Агронома вӗренсе тухнӑ вӑталӑх ывӑлӗ пулӑшнипе лайӑх пурӑнма пуҫланӑ. Ҫемьере ӗҫлеме пултаракан вӑйпитти ҫынсем пулман пирки тырӑ вырма, авӑн ҫапма ҫынсене тара тытса ӗҫлеттеркеленӗ. Ҫапла ҫырса хутӑм эпӗ хам блокнот ҫине каҫ пулттипе хваттере таврӑнсан. Тепӗр кунне эпир Эрдиванов кулакӑн пурлӑхне государство аллине памалла, хӑйне ҫемйипех ялтан ӑсатмалла турӑмӑр. Михалкина сасӑ парса колхоза кӗме пулӑшас терӗмӗр. Каҫхине ҫич сехетре пуҫланнӑ заседани пирӗн вунпӗр сехетченех тӑсӑлчӗ. Эрдиванов ҫинчен нумаях калаҫмарӗҫ, Куҫ умӗнче терӗҫ. Михалкин пирки самаях калаҫрӗҫ вара. Ун майлӑ та, ӑна хирӗҫ те тухса калаҫрӗҫ. Юлашкинчен вунӑ сехет тӗлне Михалкин хамӑр ҫын тесе йышӑнтӑмӑр. Заседани пӗтнӗ хыҫҫӑн ял совет председателӗпе малашнехи ӗҫсем ҫинчен самай вӑхӑт калаҫкаласа ларсан, калас пулать, вӑл ӗҫлеме пултаракан хастарлӑ ҫын, эпӗ самаях ӗшенсе хваттере таврӑнтӑм. Манӑн хваттер хуҫисене халап юптарма юратакан хыпкаланчӑк пӗчӗк старикпе кирек кама та хӑна туса яма тӑрӑшакан йӗрӗ карчӑка ыйхӑран вӑратас килмерӗ. Эпӗ тӳрех хама ҫывӑрса тӑма тирпейлесе панӑ будкӑна уҫса кӗтӗм. Шӑрпӑк тивертсе будка тӗннин янаххи ҫинче ларакан ҫурта тӗпне ҫутса ятӑм. Кӑмӑллӑ карчӑк. Вӑл мана тӑван ывӑлӗ пек пӑхса усрама тӑрӑшнинчен нимӗн тӗлӗнмелли те ҫук. Унӑн та, ман пек, икӗ ӑслӑ карчӑк сӑмаххи ку ывӑлӗ пулнӑ. Иккӗшӗ те хӑйсем ирӗкӗпе Хӗрлӗ Ҫара кайса чехсемпе ҫапӑҫнӑ чух маттур пуҫӗсене хунӑ. Вӑл мана курсанах ывӑлӗсене аса илетӗп текенскер мана валли будкӑри пӗчӗк ҫеҫ сӗтел ҫине чӑмӑрла пӗҫернӗ ултӑ ҫӑмарта, пӗчӗкрех тӑм кӑкшӑм сӗт, пысӑк чӑкӑт, тулӑ ҫӑнӑхӗнчен пӗҫернӗ ҫур хӑпарту пырса хунӑ. Эпӗ сӗтел ҫине самай вӑхӑт ӑшшӑн пӑхса тӑнӑ хыҫҫӑн ҫири плаща хывса йывӑҫ кравать пуҫӗ ҫине уртса яма тӑтӑм. Утиял ҫинче темле ҫыру вырта парать. Алла илсе адресне вуларӑм. Ҫырӑва ман пата ҫырнӑ, анчах ятпа хушаматсӑр пуҫне почта уйрӑмне те, ял ятне те кӑтартман. Вырӑнти ҫыру, шухӑшларӑм эпӗ. Кам ҫырса янӑ пулӗ-ха ӑна? Такам та пулин хӑратса ҫырман-ши? Тӑхта-ха, ӑҫтан килсе выртнӑ-ха вӑл кунта? Карчӑк килсе пӑрахнӑ пулсан, вӑл ӑна типтерлӗхе юратаканскер сӗтел ҫине хурса хӑвармалла-ҫке-ха. Эпӗ конверта ҫурса уҫрӑм та хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫак йӗркесене вуласа тухрӑм. Григорий Александрович, кӗтмен хутран илсе вулӑр куҫҫулӗпе ислетсе ҫырнӑ ку ҫырӑва. Ердиванов кулакӑн, манӑн аттен, шалчи тулнӑшӑн хӗпӗртетӗп эпӗ. Манӑн унпа пӗрле пурӑнас килмест. Сирӗн пекех эпӗ те кураймастӑп ӑна. Эсӗ пирӗн яла килсе кӗнишӗн питех те савӑнтӑм эпӗ. Ял ҫыннисем умӗнче эпӗ санпа тӗл пуллашас темерӗм. Апла тунипе эпӗ санӑн репутацине ҫухатнӑ пулӑттӑм. Ман санпа юлашки хут калаҫса юлас килет. Ӗнен мана тархасшӑн. Ӗнен, эпӗ ку ҫырӑва усал шухӑшпа ҫырмастӑп. Хваттере таврӑнсанах хваттер хуҫисен анкарти хыҫне тух. Ку ҫырӑва эпӗ вунӑ сехет тӗлӗнче санӑн будкӑна хушӑкран чиксе хӑваратӑп. Эсӗ, тен, хваттере часах таврӑнаймӑн. Кирек хӑҫан таврӑнсан та эпӗ сана анкарти хыҫӗнче кӗтсе тӑрӑп. Пӗр сехет, ик сехет тен ытла та кӗтсе тӑрӑп эп сана. Ӗнен, Гриша, усал шухӑшпа чӗнместӗп, кӗҫӗр эпӗ сана пӗтӗм чӗрене уҫса парасшӑн. Вӑл юрӑхсӑр чӗре пулсан, татса илсе урайне пӑрахса тапта эс ӑна, Гриша. Йӗретӗп эпӗ, Гриша. Тух, Катерина. Катерина? Нумаях пулмасть чӗререн юратса пурӑннӑ Катя? Эпӗ унӑн тӑван ялӗнче иккен. Ашшӗпе, ҫӗрме пуян Эрдивановпа пурӑнас килмест эппин унӑн. Ӗненмелле-ши кӑна? Мӗншӗн ӑш ҫунать-ха ман? Мӗншӗн? Кама юрататӑп-ха? Кама хӗрхенетӗп-ха эпӗ? Класс тӑшманӗн хӗрне мар-и? Ҫук, тӑшман мар Катя. Катя тӳрӗ кӑмӑллӑ хӗр, эпӗ ӑна пӗлетӗп, аван пӗлетӗп. Эпӗ алла ҫырӑва мӗнле тытнӑ ҫаплипех пуҫран каснӑ пек анкартине сирпӗнсе тухрӑм. Самантрах анкарти вӗҫне чупса ҫитсе ҫатан урлӑ хирелле сиксе каҫрӑм. «Катя! Эсӗ-и? Гриша!» Пуҫне ҫиет ӗнтӗ ку, тейӗр эсир мана, подкулачник тейӗр. Эсир темӗн каласа вӑрҫса ятласан та, эпӗ кӗҫӗр, Катя чӑнласах кам иккенне пӗлсе ҫитмесӗр Катьӑран уйрӑлмастӑп. Уйрӑлмастӑп эпӗ юратнӑ Катьӑран. Эпӗ хамӑн юратӑва ӑнланатӑп пулсан, мӗн ӗҫ пур сирӗн ман юрату ҫумӗнче? Сирӗлӗр ман ҫумран. Эп хамшӑн хам ответ тытатӑп. Катя ӑҫта ертсе каять, ҫавӑнта каятӑп эп кӗҫӗр. Шанӑр мана, кирлӗ чухне эпӗ сыхланма та пӗлетӗп. Сыхланма вӑй ҫитермесен, ӳлӗмрен эсир ӑслӑ пулӑр вара. Куратӑр эсир, хир варрипе эпир Катьӑпа иксӗмӗр пӗринчен пӗри иртмесӗр ҫумма-ҫуммӑн ерипен утса пыратпӑр. Пирӗн хыҫҫӑн тата икӗ ҫын, юмахри улӑп пек вӑрӑмскерсем, ҫумма-ҫуммӑнах шуса пыраҫҫӗ. Пире хирӗҫ ешӗл ҫӑка вӑрманӗ тӑррипе тулли уйӑх такам тапса янӑ футбол пӳски пек чарласа ярӑнса килет. Пирӗн тавра чӗркуҫҫи таран хӗвӗнсе ӳснӗ ыраш, сывлӑм сыпнӑ кӗмӗл ыраш пуҫне пӗксе ларать. Пирӗн умра ҫатма пек тикӗс утма ҫул шӑши вучӗсемпе кӑваккӑн симӗссӗн ҫунса ларакан тата канӑҫсӑр шӑпчӑксен ярма саслӑ юррисемпе чӗтренсе тӑракан ешӗл ҫӑка вӑрманне илсе кӗрет. Вӑлах вӑрманпа кӑшт кукӑрӑлса кайсан ҫатан тытса ҫавӑрнӑ утара. Эртиванов кулак утарне, унтан утар варринчи ҫавра куҫ кӗски пек пӗчӗк ҫеҫ те тӑрна куҫӗ пек тӑрӑ кӳлӗ хӗррине илсе ҫитерет. Лӑпкӑ кӳлӗ. Тӑпӑ хӑмӑшсем. Чӗп-чӗм хускалмасӑр итлеҫҫӗ пек вӗсем таҫта инҫе мар шӑнкӑртатса тапса тӑракан ҫӑлкуҫӑн шӑнкӑр-шӑнкӑр кӗмӗл сассине. Кӳлӗ хӗрринчи каска тенкел ҫинче манпа юнашар Катя ларать. Вӑл мана куҫҫулӗ витӗр ӗсӗклесех хӑйӗн ӑраскалсӑр пурнӑҫӗ ҫинчен каласа парать. 20 ҫул каярах хурӑнлӑх ҫумӗпе юхса пыракан Паҫма шывӗ ҫинче сакӑр чул ҫавӑрттаракан шыв арманӗ кӗрлесе ларнӑ. Армантан инҫе мар сӗвек ҫыран хӗррипе пысӑк сад сарӑлса ӳснӗ. Сад варринче черенче витнӗ пысӑк ҫурт, карнислӑскер капланса ларнӑ. Ҫуртӑн тӗрлӗ сӑрӑпа сӑрласа эрешлентернӗ пусмисем ҫинче тӗрлӗ чечек-курӑксем явӑнса ӳснӗ. 12 пӳлӗмлӗ ҫак шатрун ҫуртра ҫӗрме пуян Эрдиванов сакӑр чуллӑ арман хуҫи иртӗхсе пурӑннӑ. Юхнӑ шыв, авӑрнӑ арман, Тенки тухиччен, иртен пуҫласа каҫчен, каҫран пуҫласа ирччен ӗҫленӗ Эртиван тарҫисем хытӑ ҫӑкӑрпа чӗрӗ шывшӑн. Тӑватӑ чулӗ кӗреҫе ҫӑнӑхӗ парса тӑнӑ Эртивана тата тӑватӑ чулӗ Эртиванӑн чухӑнсенчен тара илнӗ ҫӗрӗсем ҫинчен пухса илнӗ тыррине яра ҫулталӑкӗпех авӑртса тӑнӑ. Тулнӑ ҫӑнӑхпа Эртиванӑн чул ампарӗсем, пӳлмисем мачча таран. Ҫӗрме пуян Эртиван тепӗр ҫӗрме пуян хӗрнех качча илнӗ. Начарах пулман Эртиванӑн арӑмӗ. Анчах арӑмӗнчен ни ывӑл, ни хӗр те кӗтсе илеймен Эртиван. Тарӑхнӑ Эртиван арӑмне, пурӑна киле унтан сивӗнме пуҫланӑ. Хӑйӗн килӗнче апат пӗҫерсе пурӑнакан чипер хӗре, Крахьяна куҫ хывнӑ Эртиван. Кӑшт хӗрӗнчӗкленсенех Крахьяна ачашлама тӑнӑ вӑл. Парӑннӑ Крахьян Эртивана. Кӑмӑлпа мар, ирӗксӗр. Крахьян хырӑма юлнӑ Эртиванран. Иртнӗ тӑватӑ уйӑх. Пӗчӗк чун ӳснӗҫемӗн ӳснӗ, тапкаланнӑ пӗчӗк чун. Хыттӑн туртса ҫыхнӑ сӳс кантра та ӳсме чарайман ӑна. Крахьян кун ҫинчен хӑюсӑрӑн Эртивана каласа панӑ. Кӑна илтсен куҫне-пуҫне чарса пӑрахнӑ Эртиван. «Халех тухса кайнӑ пултӑр ман патӑмран!» тенӗ Эртиван Крахьяна. «Халех тухса кайнӑ пултӑр ҫынсем сисиччен, мана ял кулли тӑвиччен». Иртнӗ уйӑх. Крахьян хутаҫ ҫакса ялсем тӑрӑх ыйткаласа ҫӳренӗ. Пӗр ирхине Эртиванӑн шатрун ҫурчӗн пусми ҫинче Крахьян куҫне-пуҫне чарса выртнӑ. Кӗҫех ҫуралнӑ ача. Ҫуралнӑ пиҫсе ҫитнӗ панулми пек пӗчӗк ҫеҫ хӗрлӗ питлӗ хӗр. Эпи карчӑк пурӑнма мар, вилме пулӑшнӑ Крахьяна. «Сан ача пулмасть», — тенӗ арӑмне Эртиван. «Пурӑнтӑр ку чун Кӗтерин ятпа ман ҫуртӑмра». Ҫӑкӑр мар ҫитернӗ амаҫури амӑш Кӗтерине, патак ҫитернӗ. Ҫапах та ӳснӗ Кӗтерин, хӑмӑш пек яштака та хӑва пек пиҫӗ. Кӗвӗҫнӗ Кӗтерине амаҫури амӑшӗ, ҫиллине шӑнарайман. Амаҫури аннен патаккине ҫийиччен тухса тарам луччӗ атте килӗнчен, тенӗ вунӑ ҫулхи Кӗтерин. Ҫапла каласа пачӗ мана Катя хӑйӗн иртнӗ телейсӗр пурнӑҫӗ ҫинчен. Ешӗл ҫӑка вӑрманӗ хыҫӗпе шурӑмпуҫ чарласа хӑпарчӗ. Ун хыҫӗнчен кӑвак ҫутӑ кӑвакарса сарӑлчӗ. Тӑп тӑракан тӑрӑх кӳлӗ ҫийӗпе пӗчӗк ҫеҫ кӑтрашка хумсем чӳхенкелеме пуҫларӗҫ. Хӑмӑшсем те пӗр-пӗринпе темӗн ҫинчен пӑшӑлтатма тытӑнчӗҫ. Ҫумрах темле кайӑксем чӗвӗлтетрӗҫ. Шӑпчӑксем шӑнкӑлти илемлӗ сасӑпа каҫса кайса юрра шӑрантарчӗҫ. Ялта юлашки хут автансем шартлаттарса авӑтрӗҫ, калинккесем шалтлатрӗҫ, витресем шӑнкӑртатрӗҫ, умлӑ-хыҫлӑнах йытӑсем вӗрме пуҫларӗҫ. «Гриша», — терӗ мана Катя хӑй пуҫне ман кӑкӑр ҫумне сӗвентерсе, — ҫӗнӗ ир пуҫланать, хаваслӑ ҫӗнӗ ир. Манӑн та ҫак ҫӗнӗ ир пек ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫласа ярас килет. Хаваслӑ, ҫӗнӗ пурнӑҫпа пурӑнас килет. Гриша. Ирхине пилӗк сехетре ҫывӑрма выртнӑскер, кӑнтӑрла ҫитсен кӑна ыйхӑран вӑрантӑм эпӗ. Чун ҫунтармӑш Катя. Вӑл минутлӑха та ман асӑмран тухмасть иккен. Тӗлӗкре те унпала хаташса выртнӑ эпӗ. Шелленипе ӗлӗкхинчен те хытӑрах юратма пуҫларӑм пулас эп ӑна. Мур пӗлет-и, теме курса кайрӑм эпӗ иртнӗ каҫ Катьӑпа утара. Аптранӑ енне ирхи апат тунӑ хыҫҫӑн сӑвӑ ҫырам тесе пахчана тухса лартӑм. Айван, ӑҫтан сӑвӑ ҫырӑнтӑр-ха ун пек чух? Шухӑшсемпе ӑҫта-ӑҫта ҫитмерӗм пуль эп вӑл кун. Ял советне икӗ хут кӗрсе тухрӑм. Хам хваттерпе пускил пурӑнакан колхозникпе хире тухса тырӑсене пӑхса килтӗмӗр, сысна фермине кӗрсе тухрӑм. Юлашкинчен каҫхине тӑхӑр сехетре колхоз клубне нумаях пулмасть кулак ҫурчӗ пулнӑскерне сӗнкӗлтетсе пырса кӗтӗм. Клубра репетици пырать. Колхоз яш-кӗрӗмӗ хӑйсен ҫӗнӗ клубӗнче пирвайхи хут ялта пьесӑна лартса пама хатӗрленет. Репетицине мана та хутшӑнтарчӗҫ. Эпӗ писатель иккенне пӗлнӗ те режиссер пулма хушрӗҫ. Ванюк рольне выляканӗ генеральнӑй репетицире чухнехи пекех сӑмси айне ҫӳхе ҫыру усси ҫыпӑҫтарса янӑ, шакла хыртарнӑ пуҫне сарӑ парик тӑхӑнтартса лартнӑ. Ӑна палласа илме те ҫук, сасран кӑна уйӑрса илтӗм эп ӑна. Вӑл эпӗ пӗлекен активлӑ комсомолец пулса тухрӗ. Ӑна парикпе курсан эпӗ вӑл кунхине шухӑшласа ҫӳренӗ шухӑшӑн вӗҫне тупрӑм терӗм. Ҫук, эсир ман шухӑша пӗлместӗр-ха. Манӑн Катя сӑмахне, хула хӗрӗн сӑмахне пӗтӗмӗшпех ӗненес килмерӗ. Вӑл чӑнласах та кам иккенне вӗҫне ҫитичченех пӗлес килчӗ манӑн. Эпӗ Катя тӗрӗс ҫул ҫинче тӑнине чылай енӗпе ӗнентӗм. Ӑна чылай енӗпе ӗненме ман сӑлтавӗ те пулнӑ. Темле пулсан та каччӑ хӑйне юратнӑ хӗр ҫинчен сирӗнтен аванрах пӗлет ӗнтӗ. Юлашкинчен Катя ҫемьере тӑван ашшӗпе мӗнле килӗштерсе пурӑнни ҫинчен пӗлес килчӗ манӑн. Ӗненӗр-ши эсир мана? Парик тӑхӑннӑ ялти артиста курсан эп Катьӑсен ҫемйине маска тӑхӑнса пырса кӗрес терӗм. Эпӗ репетици хыҫҫӑн урамалла кӗптӗртетсе тухакан артистсенчен пӗрне, хайхи Ванюк рольне выляканнине чарса тӑратрӑм та унпа ҫакӑн пек калаҫу пуҫласа ятӑм. «Артист», терӗм эп. «Эсӗ мана пӗр ӗҫ тума пулӑшмӑн-и? Тӗрӗссипе пулӑшма та кирлӗ мар. Ҫав Эрдиванов кулак патне Хуснутдинов ятлӑ тутар ялӗнчен Абдул ятлӑ усламҫӑ хӑнана килместчӗ-и? «А, эсӗ Абдула ӑҫтан пӗлетӗн?» — тӗлӗнчӗ ман артист. «Кунта киличчен вӗсен ялӗнче ӗҫленӗ эпӗ. Эрдиван патне хӑнана килетчӗ-и вӑл? Ҫавна каласа пар-ха мана». Хӑнана килнине астумастӑп. Тутарсем чӑвашсемпе тӗн пирки хутшӑнма юратмаҫҫӗ. Тырӑ сутма кайсан Ӗсмӗл пасарӗнче тӗл пулкалатчӗҫ вӗсем. Абдул Ӗсмӗл пасарне ывӑлӗсене илсе пымасть-и? Кӑна пӗлместӗп вара. Чайнӑйсене вӗсем Эрдиванпа иккӗш кӑна ҫӳрекелетчӗҫ. Мӗн тума ыйтса пӗлетӗн эс вӗсем ҫинчен? Вӑл манӑн ӗҫ, терӗм эп каччӑн хулпуҫҫине алӑпа лӑпкаса илсе. Урӑх мӗн пӗлетӗн эс вӗсем ҫинчен? Урӑх-и? Абдул кулак иккенне пӗлетӗп. Ӑна эпир те пӗлетпӗр, терӗм эпӗ. Халь вӑййа вӗҫтерех ӗнтӗ. 12 сехет иртсен ман хваттере персе ҫит. Хӑвпа пӗрле паҫӑр хӑв тӑхӑннӑ парике, усси тумалли ҫӳҫ тата клей илсе пыр. Мӗн тума кирлӗ-ха вӗсем сана? Пырсан пӗлен. Халь вӗҫтерех. 12 сехет иртсен ҫит вара. Юрать, ҫитетӗп. Манӑн артист ҫыру силлӗ, чӑн-чӑн тутар ачи туса хучӗ мана. Ҫӳҫ вӑрӑммипе парик тӑхӑнма май пулмарӗ. Ялти сцена валли йытӑ тирӗнчен тукаланӑ шӑла-пӑла парик сутса яма та пултарӗ терӗмӗр тата. Парик вырӑнне пуҫа суранлатнӑ пек туса марлӗпе явкаласа ҫыхрӑмӑр. Ҫурҫӗр иртсен эпӗ Эрдиван кулак патне тухса утрӑм. Уҫса кӗртесшӗн пулмарӗ мана Эрдиван. Ҫывӑрма паманшӑн самай тӳнтерле сӑмахсемпе вӑрҫса илчӗ вӑл. Абдул ятне асӑнсан тин эпир тутарла калаҫатпӑр. Кунак пул, текелесе хӑй ҫуртне кӗме ирӗк пачӗ. Хӑй хыҫҫӑн пусма алӑкне кӗлӗ ярсах питӗрсе хӑварчӗ. Сӗрӗм шӑрши тапса тухнӑ кухня урлӑ самай пысӑк залӑнах илсе тухрӗ мана Эртиван. Залӑн сылтӑм енӗпе мал енче те пӳлӗмсем пур. Ак ӑҫта тепӗр колхоз клубӗ, шухӑшласа илтӗм эпӗ, зала тавралла куҫ ывӑтса. Манӑн телее, залӑн пӗр кӗтессинчи пысӑк сӗтел ҫинче тӑрпасӑр пӗчӗк ҫеҫ лампа кӗҫ-вӗҫ сӳнсе ларас пек мӑчлатса ҫунса ларать. Урам еннелле тухакан пысӑк чӳречесене кӗрен бархат занавескӑсем карса хунӑ. Эпӗ сире палласа илеймерӗм-ха, терӗ Эртиван мана ура тупанӗнчен пуҫласа пуҫ тӳпине ҫитиччен тинкерсе пӑхса. «Эртиван абзы», тетӗп эп, «мана та палласа илейместӗр-и вара эсир?» «Ну-ну, палласа илӗр ӗнтӗ, Эртиван абзы». Эртиван пуҫне сулса илчӗ. «Палласа илейместӗп. Ватӑлтӑм. Куҫсем аташаҫҫӗ пулмалла», терӗ вӑл. Тӑхта, тӑхта, Абдулӑн аслӑ ывӑлӗ пулмастӑр-и-ха эсир? Ҫавӑ, ҫавӑ Абдулӑн аслӑ ывӑлӗ, Эртиван абзи, эпӗ сире малтанах палласа илет тесе. Улшӑнса кайнӑ иккен эс, усси ӳстерсе янӑ, аҫуна хывнӑ. Вӑл та ӗлӗк яш чухне ҫакӑн пек уссипех ҫӳретчӗ. Ватӑлатпӑр ҫав, ватӑлатпӑр, тет Эртиван хуйхӑрнӑ пек вӑрӑммӑн сывласа илсе. Пурнӑҫӗ ҫавнашкал. Аҫу мӗнле пурӑнать-ха? Начар, Эртиван абзи, начар. Ялтан хӑваласа ячӗҫ вӗт пире, мӗнпур пурлӑха туртса илчӗҫ. Мана та хӑваласа яраҫҫӗ, тет Эртиван кукша пуҫне ҫӗрелле усса. Хур турӗҫ, мӑшкӑл турӗҫ. Вӑл пуҫне уснипех самай вӑхӑт хушши сӑмах чӗнмесӗр ларчӗ. Абдулӑн вӑталӑх ывӑлӗ пулатни-ха эс? Вӑталӑххи мар, аслӑ ывӑлӗ Эртиван абзи. Сире те хур турӗҫ пулать апла. Хур турӗҫ, Эртиван пичче, хур турӗҫ. Ӗсмӗл пасарӗнче ӗҫкӗ-ҫикӗ те ӗҫмен мар эпир Абдулпа. Пурӑнма пӗлекен ҫынччӗ вӑл Абдул. Пурӑнма пӗлекенсем пӗтеҫҫӗ ҫав, терӗм эп, Эртиван майлӑ калаҫса. Эртиван нумай хаяр юмахсем ҫаптарчӗ вӑл каҫ. Кулак пек те мар, Эртиван, эпӗ ӑна малтанхи хут куратӑп. Хыткан та лутака, качака сухаллӑскер, кӑвар пек ҫунса тӑракан хӗсӗк хӗрлӗ куҫӗсем нихҫан та мӑчлатса хупӑнса уҫӑлмаҫҫӗ пек унӑн. Вӑл вӗсемпе ман ҫине шӑтарас пек пӑха-пӑха илет. «Эртиван абзи», терӗм эп шӑпӑнтараххӑн, «сан ҫемье ҫывӑрать-и?» «Ман пӗр хӗр кӑна», тет Эртиван, «ан шиклен, мӗн каламаллине кала, вӑл ҫывӑрать пулӗ-ха». Ҫывӑрмасан та чӗппи чӑххинчен иртес ҫук. Улми улмуҫҫинчен аякка ӳкес ҫук-ха, терӗм эп ун сӑмахне ҫирӗплетсе. Ҫапла, Эртиван абзи, атте хушса янипе йӗр-йӗрлесе килтӗм эп кунта. Сирӗн ялта пире ял кулли тунӑ ҫын пурӑнать. Вӑлах сире те хур турӗ пулӗ-ха. Ку сӑмахсем хыҫҫӑн Эртиван шартах сиксе илсе пуҫне йывӑррӑн ҫӗрелле усать. Мал енчи пӗр пӳлӗмрен темле ӗсӗкленӗ сасӑ нӗшлетсе тухать. Мӗскӗн Катя тетӗп хамӑшра, вӑл йӗрет пулас. «Кӗтерин!» тет Эртиван, пӳлӗм еннелле мехелӗн пуҫне ҫавӑрса. «Ҫывӑрмастни эс? Сӗтел ҫине майла-ха!» Кӗтерин ашшӗне тавӑрса сӑмах хушмасть. Куннехинче пӳлӗмрен нимӗнле сас та илтӗнмест. «Кӗтерин!» — хытах кӑшкӑрать Эртиван. «Аҫуна итлес пулать!» Тухатӑп. Аран-аран илтӗнчӗ пӳлӗмрен ӑшран кӑларнӑ хӗрарӑм сасси, Катя сасси. Кӑштӑрсан залӑна Катя тухса тӑчӗ. Ман ҫине сиввӗн пӑхса илчӗ те пуҫне ҫӗрелле усрӗ. «Аҫуна итлес пулать!» тет Эртиван. Катя ҫине хаяррӑн пӑхса илсе. «Майлаха сӗтел ҫине! Ҫуррине илсе кӗр!» Катя пуҫне уснипех кухньӑна тухса ҫухалчӗ. «Ӑшшине хывмарӗ ман хӗр», тет Эртиван, Катя хыҫҫӑн сиввӗн пӑхса юлса. «Сирӗн пек пулмарӗ. Вунӑ ҫултах хулана тухса тарчӗ. Виҫӗ ҫул хушши хӑй ӑҫтине пӗлтермесӗр пурӑнчӗ. Хӗр мар, ылхан ӳстертӗм. Сирӗн пек пулмарӗ ман хӗр. Хӗрӳ сирӗн шухӑшлӑ мар-им? Интересленетӗп эпӗ. Ылханать мана. Сана пулах пурнӑҫ кураймастӑп тет. Кунӗн-ҫӗрӗн йӗрет. Эртиван йывӑррӑн пуҫне сулласа илчӗ. Мана та, амаҫури амӑшне те хывмарӗ, пӗтменскер. Хӑйӗн амӑшнех хыврӗ. Ҫак сӑмах тӗлӗнче Катя залӑна ӗҫме-ҫиме илсе кӗчӗ. Сӗтел ҫине Эртиван умне пӗр турилкке йӳҫӗтнӗ кӑрӑҫ кӑмпи, пӗр пулӑштух эрех, шаритленӗ чӑх пырса лартрӗ. Хӑнана пукан лартса парас пулать. Катя Эртивана хирӗҫ сӗтел умне пукан пырса лартрӗ. Куҫса ларӑр, кунак пулӑр, тет Эртиван пукан еннелле аллине сӗлтсе. Эпир вырнаҫса ларсанах Катя хӑй пӳлӗмне кӗрсе ҫухалчӗ. Эпир самаях хӗрӗнкеленме пуҫларӑмӑр. Йӗрпе килтӗн апла. Йӗрпе, Эртиван абзи, тытмасӑр каяс мар тетӗп. Шухӑшӗ аван, тет Эртиван шухӑша кайса, анчах ӗҫне тума йывӑртарах. Пурӑнасса пирӗн ялтах пурӑнать-ха вӑл. Ман хӗр аванах пӗлет-ха вӑл усал ҫурине. Ҫӗркаҫ ун патӗнче те пулнӑ пулас-ха вӑл. Ку сӑмахсем тӗлӗнче эпӗ шартах сиксе илетӗп. Катя, мӗне курса каласа панӑ-ха вӑл ман ҫинчен ашшӗне? О, шанма кирлӗ марччӗ Катьӑна, шанма кирлех марччӗ. Хӗрӳпе пӗрле тӑвар мар эппин ку ӗҫе, терӗм эп хам пӑлханнине вӑйранах пытарма тӑрӑшса. Кӗтерин, илтетни эс? Пӳлӗмрен хыттӑнах «Ах!» тесе нӑйкӑшнӑ сасӑ илтӗнчӗ. «Эпӗ аҫу!» терӗ малалла Эртиван. Аҫуна итлес пулать. Епле пулсан та тӑвас пулать санӑн ку ӗҫе. Ачашламалла пулсан та ачашлас пулать. Пурпӗрех хӗрарӑм пулмалла. Пӳлӗмрен хыттӑнах ӗсӗкленӗ сасӑ нӑйкӑшса тухрӗ. Эртиван хаяррӑн та тискерӗн пӳлӗм еннелле пӑхса ларать. «Кӗтерин!» Ашшӗне тавӑрса сӑмах хушмасть Кӗтерин. Эртиван чышкисене чӑмӑртаса пӳлӗме кӗрсе каять. Пӳлӗмре темӗн нӑчлатнӑ хыҫҫӑн «Ах, атте!» тесе хаяррӑн кӑшкӑрнӑ сасӑ илтӗнет. Кӗтерин килӗшет, тет Эртиван. Пӳлӗмрен каялла тухнӑ чух пӳлӗм алӑкне хыттӑн хупса хӑварать. Хӑй кулас мартан сиввӗн кулса илет. Эрешлӗ шпалер ҫыпӑҫтарнӑ стена ҫумӗнче хӑрӑлтатса тӑракан пысӑк сехет икӗ хут куккуклатса илет. Кӗҫӗр сан патӑнта юлмастӑп ӗнтӗ эпӗ, Эртиван абзы. Вӑхӑчӗ ҫавнашкал, тетӗп эпӗ кайма тӑрса. Ыран каҫхине эппин. Ыран каҫхине, тет татӑклӑн Эртиван мана кӑмӑллӑн ӑсатса ярса. Эртиван кулак патӗнчен таврӑнса выртсан та часах ҫывӑрса каяймарӑм эпӗ. Тӗрлӗрен шухӑш ҫӗмӗрчӗ ман пуҫа. Кӑшт хӗрӗнкӗ чухне этем те тӗрӗс вӑл, те тӗрӗс мар, пурнӑҫ ҫине, астӑвӑр, хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫине кӑна, тарӑнрах пӑхма пултарнӑ пек туйӑнать мана. Ун пек чух ун асӑмне яр уҫҫӑнах иртни килсе тухать. Иртни, хӑй черечӗпе, ӗнерхипе паян кунсем патне ҫитсе ҫывхарать. Паянхи кун ыранхи кунсене те хӑй умне кӑларса тӑратать вара. Пурте, пурте ҫаврӑнса килчӗҫ ман асӑма. Ҫӗрме пуян тискер Эртиван. Шывпа та, ҫилпе авӑрман унӑн шыв арманӗпе ҫил арманӗ. Чухӑн хресченӗн куҫҫулӗпе, ахлатса тухнӑ юлашки сывлӑшӗпе авӑрнӑ вӗсем. Ҫӗрме пуян тискер Эртиван, тӑранма пӗлмен хура халӑх сӗлӗхӗ, ялтан тухса кайиччен хуларан килнӗ усал ҫурине пуҫтарас пулать, тавӑрас пулать ӑна. Тенӗ чухне унӑн качака сухалӗ пӗркеленчӗк типшӗм пичӗ кӗл пек кӑвакарса кайрӗ. Хӗсӗк хӗрлӗ куҫӗсем выҫӑ кашкӑр куҫӗ пек ялкӑшса ҫунчӗҫ. Ҫӗрме пуян тискер Эртиван, мӗн тӑвасси пулаймӗ санӑн. Анчах санӑн хӗрӳ Катя, ашшӗпе ҫӗрме пуян тискер Эртиванпа чӑнласах та килӗштерсе пурӑнмасть вӗт-ха вӑл. Ахаль мар кӗрхи тӗттӗм каҫ пек салхуллӑн ҫӳренӗ вӑл кӗҫӗр тӑван ашшӗн килӗнче. Ахаль мар ашшӗне хуларан килнӗ усал ҫӳрене пуҫтармалла тесен ахлатса кӑшкӑрса илчӗ. Ҫав шухӑшсем тӗлӗнче сасартӑк будкӑн урам енчи тӗннине такам хуллен кӑнтӑртаттарнӑ пек туйӑнчӗ мана. Кам шуйттанӗ ҫӗр хута чӑрмантарса ҫӳрет-ха мана, шухӑшларӑм эпӗ вырӑн ҫине тӑрса ларса. Будка тӗнни каллех кӑнтӑртатма пуҫларӗ. Пуҫелӗк айне хунӑ браунинга хыпашласа тупса алла илтӗм. Кам унта? Гриша, эпӗ. Каҫар мана. Кам эсӗ? Мӗн туса ҫӳретӗн ҫӗрле? Эп сана хам патӑма килме хушман вӗт. Гриша, ман сана халех пӗр япала ҫинчен каласа памалли пур. Эсӗ мана хӑв патна кӗме ирӗк памӑн-и? Катя. Хваттер хуҫисем сиссен мӗн калӗҫ? Мӗн каламаллине урамрах кала, йӑмра вулли ҫумне пытанса тӑр. Итле, кӗҫӗр манӑн атте ир енӗпе пытарнӑ хаклӑ япалисене хулана ӑсатать. Вӑт ҫакна ҫеҫ каласшӑн пултӑм эп сана. Эпӗ ку хыпара илтсен Катьӑна хирӗҫ тавӑрса калама нимӗнле сӑмах та тупаймарӑм. Ӑшран кӑна «Мӗскӗн Катя, вӑл тӳрӗ кӑмӑлли, вӑл пирӗн ҫын пулма пултарни ҫакӑнтанах паллӑ мар-и вара?» тесе шухӑшласа илтӗм. «Гриша, эс ма чӗнместӗн? Эп каятӑп эппин!» «Тӑхта!» терӗм эпӗ аптранӑ енне. «Ну, каях эппин. Урӑх ним ҫинчен те каласа пӗлтермелли ҫук-и санӑн?» Ҫук, каях эппин. Гриша! Каллех илтӗнчӗ пӑшӑлтатнӑ сасӑ. Тӑван аттене вӗлерсен мӗн тӑваҫҫӗ мана? Вӑт ухмах! Вунӑ ҫуллӑха тӗрмене хупаҫҫӗ. Хупчӑр! Эсӗ мана кӗҫӗрлӗхе Браунингна памӑн-и? Аҫуна вӗлерме-и? Е... Ах, Гриша, ӗненместӗн-ҫке эс мана. Чӗререн кураймастӑп эпӗ аттене. Мӗнле татӑклӑ сӑмах илтетӗр эсир? Эсир Катя сӑмахӗсене ӗненетӗр пулсан, вӑл сӑмахсем класс кӗрешӗвӗн хирӗнчи никамшӑн та тӑван ҫукки ҫинчен каласа памаҫҫӗ-ши вара? Эпӗ Катьӑна ик-виҫ сӑмахпа ятласа илсе хӑвӑрт килне кайма хушрӑм. Иккӗмӗш хут, тен виҫҫӗмӗш хут та автансем шартлатса авӑтса ячӗҫ. Анатра урапа хӑлтӑртатнӑ сасӑ илтӗнсе кайрӗ. Такам йытти таттисӗрех вӗрме пуҫларӗ. Шӑрпӑк ҫутса сехет ҫине пӑхрӑм. Сехет стрелкисем виҫҫӗ ҫине ҫитсе пыраҫҫӗ. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тумлантӑм та Браунинга алла илсе ял совет председателӗ патне тухса чупрӑм. Яла каҫхи сӗмлӗх хупласа илчӗ. Вӑхӑт 20 минутсӑр вунӑ сехет. Манӑн халех хуларан килнӗ усал ҫурине хамах ӗнтӗ леш тӗнчене ӑсатма каймалла. Хамӑр иртнӗ ҫӗрлехине Эртиван кулакпа калаҫса татӑлнӑ тӑрӑх Катя мана тутар ачине вунӑ сехет тӗлӗнче хӑйсен утарӗнчи ҫавра куҫ кӗски пек пӗчӗк ҫеҫ кӳлӗ хӗрринче кӗтсе тӑмалла. Вунӑ сехет ҫурӑра манӑнах хуларан килнӗ усал ҫурин Катьӑна утар хурал пӳрчӗ умӗнче кӗтсе илмелле. Вара Катя хуларан килнӗ усал ҫурине кӳлӗ хӗррине ҫавӑтса кайнӑ чух манӑн ӑна тӗмӗ хыҫӗнчен сисмен хутран персе пӑрахмалла. Эпӗ хӑвӑрт иртнӗ ҫӗрлехине Эртиван кулак патне пырса кӗнӗ чухнехи пек уссине ҫыпӑҫтарса пуҫа марлӗ ҫыхатӑп та авӑрланӑ Браунинга алла илсе хваттер хуҫисем сисиччен анкарти витӗр хире тухатӑп. Анкарти хыҫӗсемпе кайса Эртиван утарне каймалли тӑкӑрлӑка шыраса тупатӑп. Ҫум ҫумлама пуҫӑниччен хресченсем пӗр вӑхӑта ӗҫрен пушанаҫҫӗ, вара ялсенче уяв пуҫланать. Каҫ пулсанах яш-кӗрӗм урамсемпе уничесене вӑййа пухӑнать. Хут купӑс сассипе юрланӑ, кулнӑ сасӑсем шӑнкӑртатса юхса выртакан шыв сасси пек янраса, чӳхенсе тӑраҫҫӗ вара ял ҫийӗн. «Кай-кай, Ивана, ма каймастан, Ивана?» янрать юрӑ ял ҫийӗн. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв сасси пек, сывлӑша чӗтретсе, кӑмӑла ҫӗклентерсе. Хир-хир тӑрӑх, вӑрман витӗр, шыв-шур урлӑ инҫе янраса каять хаваслӑ юрӑ. Кӑна хӗрӳ ӗҫпе класс кӗрешӗвӗнче ӳссе ҫитӗнекен колхоз яш-кӗрӗмӗ, пусмӑр айӗнчен Эртиванов йышши кулаксен танатинчен хӑтӑлса ирӗкленнӗ яш-кӗрӗм юрлать. Шӑранать-ҫке ҫӗнтерӳ юрри, ҫӗнтерӳ юрри шӑранать-ҫке. Савӑн колхоз яш-кӗрӗмӗ. Эсир халь кӑна папкана ларнӑ хунав йывӑҫ пек. Ешерӗр, ӳсӗр кашласа, малашлӑх сирӗн, сирӗн малашлӑх. Мӗскӗн Катя. Пур-ши унӑн малашлӑхӗ? Ем-ешӗл улӑхри чечен чечексем хушшинче унӑн, уйрӑмӑнах унӑн шанса каймалла-ши вара? Пухура ҫумкурӑк айне пулнӑ чечек ҫине ирхи сывлӑм шывӗ ӳкмӗ-ши вара? Утара пынах-ши вара? Утара пынах-ши-ха вӑл халь? Пынӑ пулсан камах кӗтсе илесшӗн-ха вӑл утарта? Кама персе пӑрахма Браунинг ыйтрӗ-ха вӑл манран иртнӗ ҫӗрлехине? Ҫул ҫинчи шухӑш ҫула кӗскетет тесе ахаль каламан. Хам вӑрмана кӗрсе кайнине те сисмен эпӗ. Вӑрман шӑп. Нумай пулмасть сарӑлса ҫитнӗ тачка ҫӑка ҫулҫисем каҫхи вӑйсӑр ҫилпе аран-аран чӳхенкелесе шӗпӗлтетеҫҫӗ. Акӑ утар. Тайӑлса ӳкнӗ кивӗ ҫатан урлӑ сиксе каҫатӑп та вӗлле каскисем хушшипе чӗркуҫҫи таран сӗрӗшпе ӳснӗ нӳрӗ курӑк тӑрӑх ашса ҫаврака куҫкӗски пек пӗчӗк ҫеҫ кӳлӗ хӗрринелле ҫывхарса пыратӑп. Мӗскӗн Катя! Утара ҫитсе ларнӑ вӑл. Кӳлӗ хӗрринчи каска тенкел ҫинче пуҫне усса ларать. Мӗн ҫинчен шухӑшлать-ши вӑл? Мӗнле шухӑшпа ӑшне ҫунтарать-ши? Хуллен ӳсӗрнӗ пекки турӑм эпӗ ун патнерех ҫитсе пырсан. Вӑл картах сиксе илчӗ. Анчах ман еннелле ҫаврӑнса пӑхмарӗ. Эпӗ хуллен ун ҫумне пырса лартӑм. «А, терӗ вӑл ман ҫине хӑвӑрт та сивӗн пӑхса илсе, темле шалтан тухакан чӗтренчӗк сасӑпа. «Эсир килнӗ-иҫ? Манӑн пытанса тӑрас мар-и?» терӗм эп юриех аяккалла-маяккалла пӑхса илсе. Эпӗ унпа тутарла калаҫатӑп. Вӑл хӑй те тутарла питех те ӑста пӗлет. Ҫук, кунта килме хушман эп ӑна. Вӑл самантлӑха калаҫма чарӑнса тӑчӗ. Утар хурал пӳрчӗ умне пырать вӑл. Самай вӑхӑт хушши эпир пӗр-пӗринпе сӑмах чӗнмесӗр лартӑмӑр. Вӑл икӗ аллипе тенкел хӗррисенчен тытнӑ та пуҫне уснипех, куҫне вылятмасӑр пӗр вырӑналла пӑхса ларать. Уйӑх ҫути айӗнче унӑн пичӗ тахҫанах шӑратнӑ тӗксӗм тӑхлан пек кӑваккӑн курӑнса тӑрать. Кӑкӑрӗ хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫӗкленсе анать. Вӑхӑт шӑвать. Вӑл килсе ҫитрӗ те пуль, терӗм эп шӑппӑн. Килсе ҫиттӗр, тет вӑл хыттӑнах. Килсе ҫиттӗр. Унтан хӑвӑрт ура ҫине сиксе тӑчӗ те пуҫне каялла тытса ҫамки ҫине усӑнса аннӑ ҫӳҫне хыҫалалла усӑнтарса ячӗ. Сирӗн мӗн те пулин пур-и? Унсӑрӑн ӑҫтан? терӗм эп. Брюки кӗсйинчен Браунинг кӑларса. Сас пулать те ӗнтӗ. Сасӑ пултӑр. Пурте илччӗр, терӗ вӑл темле тискер сасӑпа. Кӳрӗр мана. Хам алӑпа хам персе пӑрахам эп ӑна. А тен, переймӗр? Вара? Перетӗп, терӗ вӑл шӑл витӗр ман ҫине йӗрӗнчӗклӗн пӑхса илсе. Авӑрланӑ-и ӑна? Авӑрланӑ. Патронсене тӗрӗслем-ха, терӗм эпӗ. Хам вӑл сисиччен Браунингри патронсене пӗр патрон юлмиччен кӑларса илтӗм. Тӗрӗслерӗр-и? Тӗрӗслерӗм. Мейӗр. Ну, терӗ вӑл Браунинга хӑй аллине илсен, эсир ҫав тӗмӗ хыҫне пытанса тӑрӑр-ха. Эпӗ варт ҫаврӑнтӑм та вӑл пытанса тӑма тӗллесе панӑ йывӑҫ еннелле утса кайрӑм. «Стой! Ҫаврӑнӑр!» илтӗнчӗ хыҫран самаях кӑшкӑрса каланӑ сасӑ. Эпӗ утма чарӑнса хӑвӑрт хыҫалалла ҫаврӑнса пӑхатӑп. Ҫӗршӗ тӑрах. Мӗскер тӑвасшӑн-ха манпа Катя? Вӑл Браунингне ман ҫинелле тӗллесе тытнӑ-ҫке. Халех вилес килмест пулсан сукмак ҫине тухӑр та кал-каллӑн утса пырӑр ман умран, терӗ Катя татӑклӑн сукмак еннелле пуҫне тайса. Катя, ӑҫта илсе каясшӑн-ха вӑл мана? Мана, хӑй патне тутар ачи пулса килнӗскерне. Эпӗ самант пуҫ ҫинчен карттуспа пӗрлех марлӗне сирсе ывӑтатӑп, уссине хӑйпӑтса илетӗп. Катя пӗр вӑхӑтлӑха ман ҫине шӑтарас пек пӑхса тӑчӗ. Унтан ман патӑмалла тытӑнчӑклӑн пӗр-ик утӑм ярса пусрӗ. Каллех чарӑнса тӑрса куҫне-пуҫне чарса пӑрахрӗ. Аллинчи браунингне кӑларса ӳкерчӗ. Гриша! Катя! Эпӗ ун патне чупса ҫитнӗ ҫӗре вӑл ҫӗре лӗнчӗртетсе ӳкрӗ. Эпӗ хӑвӑрт каялла чупса кайса ҫӗрте выртакан картуса илетӗп те кӳлӗрен шыв ӑсса пырса Катя пуҫне йӗпетме пуҫлатӑп. Чылайран-чылайран Катя тӑна кӗчӗ. «Гриша!» терӗ вӑл куҫӗсене уҫса, ӑшран, аран-аран тухакан тытӑнчӑклӑ сасӑпа. «Гриша!» «Катя!» терӗм эпӗ унӑн пуҫне ҫемҫен ҫӗклесе тытса. «Катя! Ответ тытмӑн эсӗ аҫушӑн!» Нестер Янкас, Катя калава чӑваш халӑх артистки Светлана Савельева вуларӗ.